Khulumkha chini joto Tiprasano, tini ani loge o sokphaijak chini khoroksa rwng swrwngnai Rahul Jamatia. Bo oro Bengaluru o omo khai tongo, LLB khai tongo. Boni college ni bumung khe Kelly Law College, hai bwle na? Kelly Law College o. Hinkhe tei oro bisingo no bo Jamatia Hoda Student Association no bo khoroksa active member. Tei oro bisingo oro Bengaluru no bo heritage, cultural heritage ni khoroksa researcher, mane bo Bangalore ni je heritage tongmani, agini kwchang tongmani, bo tahai rokni bagwi bo khoroksa research khaio. Tei oroni bisingo borokni kaisa student ni organization tongo, rwng swrwngnai bodol hi. Oro jagani bo as a secretary bo samung khai tongo. So, Rahul, welcome ani YouTube channel o. Belai hambai. Belai khe Rahul no ang hambai rwo. Bo khoroksa student wngtwtwi chwng tabok chini social problem kwbangma tongo. Chini borok rok tabok belai tolao, chini borok rok tabok bahai twma bo chini customary law bo tahai rok siya. So bo khoroksa student wngtwtwi bahai khe bo chini customary Jamatia Hoda ni customary law bahai khe bo samung khai, bahai khe chwng tei bono improve khai manai chini society ni bagwi, boni bagwi bo oro jaga tini ang bai baksa phai sokphai mani bagwi. Rahul, belai khe hambai nono. Khulumbai kha. So, Rahul, puila o no do nono tini to chwng kok salainai chini Jamatia Hoda ni customary law ni bagwi. So, puila o no ang nono question swng muchugo, chini tabok to Tiprasa rok belai tolao. Chini oro customary law 2017 ni simi wngjak, hwnphasi kaham khe regulate bo wngya kho, kaham khe samung bo khaijaya kho, tei chini borok rok bo tak phasi belai tolao kho. Tolao mane je gwnang rok khe to gwnang wng thang ha. Bikhra o para kona rok ni hwnkhe no chajaknai huk mungsa kwrwi kha, age to huk cha, huk khai chai phaio. Tabok hwnkhe huk khai chajaknai rok kwrwi kha. Buino labour khai chawan se kwrwi kha. Para bo joto labour mang se mostly rai chabai ba. Hwnkhe chini a Jamatia Hoda aswk thansa khe tongphai tong se si. Chini borok ni bagwi mungsa se progress wngya hwnkhe twma la. Haiya de ba? Hwnkhe chini Jamatia ni main objective twma bo? Bono kisa lukurokno bo buchinai je khe define khai sai khna rwk do. Puila o hambai dara no. Chini Jamatia Customary Law Act 2017 je hwnjakmani. Bo pass khaijakmani tole 23rd October 2017 o assent mankha. Hinkhe chwng bono follow khailaiwi tabuk se jora phai tonglaio. Hinkhe ta dara samani bai kheno same answer chwng naikha hinkhe customary law bisingo no bono swijak chwng mao. Bono ang sakha hinkhe no chini Jamatia Customary Law Act ni duita bhag tongo. Kaisa hinkhe no boni sustainable development no twiwi, tei kaisa hinkhe no boni retroactive no twiwi. Tak bono baksa busiya phano tongmani na, but sustainable development tamo hwnkhe je future o chwng bahai khe bono progress khai manai, bono bojai narwknani bagwi je somoyo chini hoda feel khaikha je chini 400, 450 kakhwna aswrok, mane 430 plus years chwng je somoi ni sing hoda khai phaimani, legal way ching khe swijak kwrwi kho. Bono chwng customary law khailainai, bono act khailainai. Oro jaga kisa difference tongo, customary law difference tongo, customary law act different tongo. Tabo act tong khe no je legislation bo twma twma objective legislation nahar. Jemon constitution chwng swnajak kha. Constitution o tongo chini preamble o, "We the people of India", chwng fraternity, equality, social thung dige naiwi chwng constitution no bojai narwknai, chwng Union of India khanai, hai swijak tongo. Same babe chini Jamatia hoda no gothon khaiphuru bo borok salaikha je chwng aswk aswk omo hai objective no naharwi chwng hoda khalainai. Hinje khamani nono aphuru swijak kwrwi. Bono swijak tobolai ha, bono no chwng Customary Law Act hongo. Tabuk simple ta. Hinkhe bono no tak dara samani je objective no naharwi je customary law chwng swnalaimani, bomo objective no twiwi chwng swnalai. Mane objective mane chini naharmung. Naharmung. Chini naharmung, hinkhe chini hoda, hoda phasi tei alka jepha organization, jemon nwng Khotriyo somaj phano wng tongdi, Koloi Rai phano wng tongdi, Sangrongma hoda tei kwbangma chini hoda tongya de ba. Jani ja hodani kaisa naharmung tongo. Chwng biyang digi agok thangnai. Jemon for example, Hiroshima bai Nagasaki o waisa atom bomb klaijak. Borok aphuru bwkha thwi tonglai ma khamo. Thung se bebak mungsa se kwrwi kha aphuru. Hinkhe borok aphuru tang khailai kha ba. Bwkha thang sarwi borok khailai kha je chwng constitution swnalainai, Japanese constitution. Haini bagwi tak chwng bwskango agokjak maya de borokno, chini sai phano. Hinkhe bo ta hai kheno tak Hindi o samani der aaye durust aaye hwnmani. Mane kisa lerwi phai phano twlwk twlwk progress wngmani. Progress wngmani. Hinkhe tak chwngbo progress wngmani jora o. Hinkhe chwng tak customary law mamani besi bo twi ya kho 2017 o. Hinkhe mane 7 years. 7 years ka kho. Hinkhe twlwk twlwk naila ha, hinkhe twlwk twlwk nukjaknai. Hinkhe tak objectives ang teisa bo samani chini sustainable development twiwi. Main chini Jamatia hoda sustain khayani bagwi bono twi sao. Hinkhe chini Jamatia hoda, Jamatia Customary Law Act 2017 ni section 8, chapter 2 o swijak tongo boni function. Bono sakha, first o sakha, to maintain discipline, peace, security, social unity and characteristic. Bono twma hi salang hi hwnmani hinkhe discipline chwng twmano ho. Bono chwng kisa kok guri roi naikha hinkhe chini Jamatia hodani history no kisa ma thangnai. Bo hinkhe chini kermung. Oro kermung no se discipline hogo. Jemon RSS hondi, haya khe ba tei alka gothon hondi. Jemon any other organization, chini kaisa discipline tongo. Jemon chwng tak NGO phano khai tongkha. Chini discipline wngkha chwng student rokno nayani. Phaiya baksa NGO tongo, borokni discipline wngkha chwng workers rokno nayani. Hinkhe bo hai kheno je country, state borokni bo kaisa discipline tongo, je chwng aswk aswk limit ni under o chwng control khai borokno nainai. Bo hai ta. Mane tabok luku, kaisa luku hwnkhe no lukuni je tongmani no naisinai. No moyol hwnkhe moyolni o naisinai, mane borok discipline twi le phaisinai ta. Hwnkhe hoda hwnkhe no hoda okra hwnkhe to power o top bo supreme o tongya de ba. Bo hai khe ta. Hwnkhe tei le? Hwnkhe bo to lengkha discipline ni. Hwnkhe tak peace ni phai oro. Peace no simple terms hing sakha hwnkhe no chwng shanti shrinkhola bhabe joto bai hamari hamkrai naiwi bwskangni dopha bai khe naharnai, bwskang bai khe aboknai. Jemon chini bubagra roi kwlangmani. Thansani kok tabok suddenly phaimani ya, like, bubagra Pradyot Manikya phairwmani ya. Already si, agini simi se thansani tongo. Jemon jokhon te chini boi swijago, baksa no boi aphano tongwi ya. Chini Rajmala boi tongo. Oro swijak phuruni simi, boni volume 1 ni simi volume 6 jora tongo. Bono swi phuruni simi no thansani mari phaimani. Hinkhe o thansano narwknani bangwi bahai khe narwknai hing phoro bubagra Bir Chandra Manikya first time aphoro salangkha je chini thansano narwknani hinkhe no hoda o jotono shanti shrinkhola babe kwchang kwchang khe tonglainai. Haini bangwi chwng osa mwtai paimani ulo, paimani swkang, dosomi phoro hinkhe no Raj Singhason khulok phoro hosom bojon khai phoro joto baksa khe bubagrano hamari rwnai. Abo hai ta. Haini bagwi chwng hosom bojon tak recently nukbai de, ba joto mili bubagrano hamari rwlaimani ro, Raj Singhasono puja khailaimani ro. Abo hai. Khe bono twi peace ni naharmung. Chini traditional way chingkhe, Tiprasa way chingkhe. Bono peace hongo ta. Khe security bai social unity tole joto sai mano bo hwnkhe no joto bai mane safety. Safety ta. Shanti shrinkhola phaila mane safety jebo khe phaisinai. Safety kwrwi khe shanti bahai. Hinkhe haini bagwi no peace jokhon to tong hwnkhe security bo phainai ha, security phaila hwnkhe no social unity joto phainai ha. Hinkhe tak social unity chini Jamatia customary law o bomono ho. Sabo sabo Jamatia customary law apply wng. Boni bo kaisa main question tongo. Jemon baksa khaka bai na Jamatia customary law hwnkhe no Jamatia hoda hi hiwi tongnai rok kaisa si apply wngwi hi. Bo tai baksa khaka bai. Wansuk tongbai pada o to. Hwnkhe chini Jamatia bisingo bo tak example chwng Jamatia hinwi rwliya. Ang Jamatia ni bade ang tamo. I am one of the citizen of India. Ani Aadhaar card tongo, citizenship tongo. I am resident of the state of Tripura. At the same, I am the student of that college. Omo hai kwbangma identity tongo. First and foremost, chwng citizen of India. Hwnkhe chini main customary law ni sai swkang, bomono chwng ma nainai hinkhe chini constitution no ma nainai. Constitution no twma sa, right to freedom, religion, right to equality, equality before the law, joto soman. Hinkhe customary law pass wngkha mane tamo? Mane assent makha bo governor ni. Bo president ni assent malaha. Mane borok sorkar nailaha je omo omo thung align tong de kwrwi. Constitution ni swijak bai align tong de kwrwi. Kwrwi hinkhe bo pass wngya wngkhamun. Hinkhe bo pass wnglaha mane or jaga kunu rokomwi customary law o sajak kwse kwrwi je omo just hoda ni member rok ni oro kaisa se apply wngnai. Hinkhe ang tak twmano sani muchung khe joto Jamatia no apply khainai, whether Christian, whether Hindu, whether Buddhist, bo Muslim phan religion mane matter khaya, hai ta? Hinkhe? Mane omo customary law joto ni oro no apply wngnai. Bono no oro swijak, oro directly borok apply wngnai hin saliya, je phro ni simi customary law pass wnglaha, 23rd October mane 24th October ni simi, je TTADC bisingo tongwi tongnai Jamatia title twinai, plus je oro TTADC ni phataro tongwi tongnai, oro jaga swijak tongo within and outside of the territory. TTADC. Territory. Hinkhe outside of the territory mane India ni outside pha nwng makha, tak nwng Saudi Arabia deng tong, America deng tong, nwng Jamatia title twi tong hinkhe applicable wngnai. Applicable wngnai. Mane nwng oro thangwi Jamatia hin nwng rape khai maya. No, hai ta. Oro thangwi nwng khogwi maya. Hinkhe tabok question no tei kaisa swngphi sinai. Hinkhe tabok to mane Christian bo apply wngnai, tabok chini Goria khunui tongnai, hai khe tei alka religion no, ta Muslim no pha khunui tongnai, borok apply wngnai ba. Nwngni oro le khorok kaisa swk situation rok nwng mane nukla hande hai khe ba khnala hande, mane khoroksa Christian wng twtwi customary law no follow khaya wngwi, hai khe ba mane direct court rogo thangwi issue rok wngmani rok nini oro kisa mane khna hande. Issue nukha.